Astaghfirullah. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Atubu ilaih. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ila arwahi jami' masyayikhina wa masyayikhina wa masyayikh al-baldah wa khususan ila ruhi asy-syekh al-alim al-allama al-muhaddits Yusuf bin Ismail an-Nabhani wa ila ruhi al-allama al-faqih asy-syekh Abdullah bin Sa'id Muhammad Abbadi al-Lahdi wa usulihim wa furu'ihim anna Allah tagashshahum birrahmah wal maghfirah wa yaskunum fil jannah wa anna Allah yu'idu alaina min asrarihim anwarihim ulumihim barakatihim fid din wad dunya wal akhirah ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Wa bis sanadil muttasil ila al-alim al-allamah asy-syekh Yusuf bin Ismail an-Nabhani rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Qala wa amma mizahu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan adapun bercandanya mizah, yaitu bergaya atau bercandanya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Faqad kana sallallahu alaihi wasallam yamzahu ma'an nisa'i was-sibyani wa ghairihim wa la yaqulu illa haqqan. Dan adalah ada Rasul sallallahu alaihi wasallam yamzahu bercanda, bersenda gurau, begayaan ma'an nisa'i bersama dengan babinian. Di nisa di sini bisa yaitu bini sidin, istri-istri sidin, atau babinian secara umum dalam artian begaya nang kada sampai menimbulkan rasa-rasa nang lain. Ya. Karena kan yang bisa gara-gara begaya lalu timbul benih-benih cinta. Apalagi amun laki-lakinya pintar bana menggombal, bahaya bana, jangan tapi mau digayai laki-laki. Ya. Ma'an nisa bersama dengan perempuan supaya apa? Talatuf, supaya tak ada takutan babinian. Amun laki-laki pina kasar greng, wanal kasar keras babinian kata tapi mau. Tapi kalau lembut ketujuh menggayai, apalagi amun sebagai pimpinan keluarga, jangan tapi keras benar lawan bini, lawan anak. Ya. Tegas bagus, tapi jangan keras, kada mau menerima sama sekali. Ya. Apalagi lawan bini mantang-mantang sebagai laki-laki, lalu sekahandak aja kada boleh memberikan pendapat, bini pokoknya harus mengurut. Nah ini jangan juga seperti itu. Wasibyan, dan juga lawan kananakan, begayaan. Nah, digaya-gayai kananakan, tapi jangan juga kelewatan amun digayai benar kananakan ini pulang keasikannya. Ya nang waktu nang seharusnya ya serius, karena kelimpatan digayai ya nangnya kada ingat-ingat. Ya.
wa ma'a ghairihim, dan juga bersama orang-orang yang selain mereka, yaitu sahabat, begayaan. Biasa dengaran begaya itu kan wajar-wajar saja ya, hiburan supaya hidup kada tegang. Asal begaya, bersenda gurau, bercanda kada melampaui batas. Yang sekiranya canda atau senda gurau itu juga menyenangkan lawan orang, kada sampai nang menjadikan sakit hati. Hanya kadang kita kelimpatan itu apa? Begayaan tapi orang lain nang dijadikan sebagai sasaran, diulah olok-olokan, nang lain tertawa tapi nang dijadikan candaan ini sakit hati. Itu jangan diulah seperti itu ya. Kayak lawak-lawak itu kan kadang-kadang menjadikan orang lain sebagai sasaran untuk dijadikan bahan candaan atau ulah orang tertawaan. Memang ya itu gawiannya sudah. Cuman kalau seandainya kita lawan kekawanan, jangan seperti itu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam min afkahin nasi ma'a sabiyin, dan adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam min afkah, daripada paling orang apa, afkah itu paling penggaya, bahasa kita tuh orang yang penggaya benar ya. Tapi kan jarang kita mendengar gagayaan Rasul nang menyakitkan, bahkan kadang mungkin nang maulah orang sakit hati itu ya. Afkahin nas bimakna amzahahum, paling begayanya orang ya. Tapi begaya tadi begaya nang bagus ya. Kita kan ranjak ya keluar batas begaya kita itu ya. Ma'asabiyin, bersama dengan kananak halus, begayaan lawan kananak. Kadang-kadang begaya lawan kananak ini mau kada mau harus mengumpati dunia inya, diulahnya jadi kekudaan, dipingkutinya di telinga, ditariknya, ayo jalan-jalan inya. Mau kada mau jadi kuda terbang dulu. Nangaran lawan kananak kan ya. Tapi yang melawan Tuhan jangan begayaan gitu, diulah jadi kuda hokon dia jangan. Wa kana sallallahu alaihi wasallam idza mazaha, dan adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam apabila bercanda, mazaha bergaya, ghadda basarahu, maka menutup beliau akan basar, pandangan beliau. Jadi berpajam. Ini wallah alam ke apa caranya begayaan tapi berpajam kada melihat orang nang digayai ya. Di sini oleh pensyarah kitab lam akif alaihi, ujar beliau aku kada dapat hadis ini di mana andakannya. Jadi wallahu alam Imam Nabhani mendatangkan ini dari mana sumbernya ya. Jadi kan di syarah sini beliau ini setiap ada ucapan-ucapan yang disampaikan oleh Imam Nabhani, Syekh Nabhani, beliau carikan hadisnya, sumbernya dari kitab mana, ada berataan. Nah, tahu sebutin ini beliau ulama lakib kada dapat di mana asal usulnya. Tapi kada mungkin kita yakin sekali Syekh Yusuf Ismail An-Nabhani ini mendatangkan sesuatu yang dusta. Ya, karena tahu kan ancaman orang yang berdusta mengatasnamakan Rasulullah, kada mungkin asalnya jauh benar lah untuk beliau berdusta. Hanya saja mungkin pensyarah kitab ini kada dapat di mana andakan hadis ini ya. Selanjutnya wa kana sallallahu alaihi wasallam fihi du'abatun qalilatun, adalah pada beliau dan ada pada Rasul sallallahu alaihi wasallam du'abah. Sama du'abah itu apa? Bercanda juga. Jadi du'abah yamsa itu artinya adalah senda gurau. Du'abatun qalilatun, yaitu senda gurau nang qalil, sedikit kada tapi banyak. Ya, begaya tapi kada tapi nang berlebihan ya.
Tapi litasyri' juga untuk sebagai syariat, walaupun bergaya tapi tujuannya untuk syariat, supaya pembelajaran bagi orang-orang yang melihat ataupun mendengarnya. Wa an Anas, dan daripada sahabat Anas radhiyallahu taala anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi berkata kepada beliau, qala lahu ya dzal uzunaini, yakni yumazihuhu. Ya dzal uzunaini, dikiau Sayyidina Anas dikiau dengan panggilan ya dzal uzunaini, yang bisi telinga. Ini kadang apa jurang tuh menyambati kadang. Kalau kita kan bekiau kadang menyambati. Ada orang yang telinganya pina belain dikiau. Telinga lembeng. Lembeng jadi gelar akhirnya. Kepala nang pina bakuna dikiau lempak. Apalagi dahi pina mongkong tungku. Nah, itu gelar-gelaran orang kita ya. Imma tujuannya ya begayaan biasa, kalau nang dikiau kada sarik kada masalah, kada apa-apa, sekedar untuk mengakar pakan suasana. Tapi kalau nang dikiau sarik maka jangan. Kada terima, walaupun bujur adanya tapi nya kada terima supan misalnya, jangan. Orang longor dikiau, longor rasanya. Sarikinya padahal ini sudah menutup-nutupi nih, pakai rambut palsu, bakopia. Sekalinya seorang tabulujur melihat longor, lalu dikiau terus tersebar sekampungan, sarikinya maka jangan diteruskan. Ya. Walaupun niatnya begayaan. Tutup kalau sesuatu yang sifatnya itu jadi aib, jangan dibuka-buka. Tapi kalau orangnya mau menerima dan senang-senang aja dikiau, ya, awaknya halus loh dikiau. Apa bahasa Banjarnya halus? Acut. Ada kalau gelar acut. Kalau dikiau acut karena apa? Ini halus dan ini kada sarik biasa aja, karena ada sebuting nang gana, ada sebuting nang halus. Jadi dikiau seikung acut, seikung gonol untuk membedakan misalnya kada apa-apa. Kayak anang ini kan banyak benar nih anang. Ya. Ada tambahan macam-macam. Selama orangnya senang-senang aja kada apa-apa. Tapi kalau misalnya kada terima, jangan, apalagi anang tambah hinggaran abahnya. Ini ada juga nang kada ketujukan misalnya, jangan. Tapi kalau ini biasa aja kada apa-apanya. Ya. Apalagi amat banyak juga kiawannya macam-macam. Nah di sini contoh ya, karena ada fikihnya, secara hukum fikihnya, yakni mengiaunya Rasul tadi ya dzal uzunain, wahai yang mempunyai yang bisi telinga, bahasa kita yang bisi telinga. Tapi telinga di sini maksudnya apa? Karena Sayyidina Anas tuh setiap kali mendengar perkataan Rasul beliau langsung hafal. Jadi maksudnya di sini apa? Pujian loh Sayyidina Anas. Napa nang didangat dari Rasul hafal sidin langsung. Ini. Wasafahu bihi madhan lahu. Mensifati dengan telinga tadi itu Pak, pujian bagi Sayyidina Anas. Lidzakaihi, karena cerdasnya beliau, wa husni istima'ihi, dan bagus dalam mendengarkan apa yang disampaikan. yakni yaitu tujuannya yumazihuhu, menggayai. Wa an Anasin aidan, dan juga dari sahabat Anas aidan juga qala, berkata, in kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yukhalituna hatta yaqula li akhin li ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair. Dan sesungguhnya ada Rasul sallallahu alaihi wasallam la yukhalituna, mengumpuli kami, berkumpul-kumpul lawan kami, kadang jaga jarak benar tuh ada juga ya. Kan ada sebagian yang kadang mau berkumpul jaga jarak supaya kelihatan wibawa terus di hadapan orang.
Jadi orang seraba kada nyaman malah, tapi orang yang biasa-biasa aja lawan ini mau aja berkumpul, lawan yang ini kada apa-apa jua, lawan ulama kumpul jua, lawan orang biasa kumpul jua, lawan pejabat kumpul, lawan kada masalah hasilnya kada denong. Pas ini lain level ini kada. Banyak orang-orang miskin yang datang lain level ini bawah. Nah, ini kada ada ajaran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. La yukhalituna mengumpuli kami hatta yakul sehingga berkata beliau li akhili kepada ding sanakku, ding sanak Sayyidina Anas, memenderi ading daripada Sayyidina Anas. Jadi ding sanak di sini ding sanak semama ya lain sahabat. Ya Aba Umair ma fa'alan Nugair. Sayyidina Rasul memenderi kepada tadi ding sanak Sayyidina Anas sama mama. Ujar Sidin mengiyo apa? Ya Aba Umair. Padahal ini kan anak halus masih tapi dikio abu. Di sini fikihnya kenapa? Kan anak nang kayak gini-gini nih dikiawi abu itu kada apa-apa. Nah, jangan abu gosok saja dikio ya. Abu siapa ngarnya misalnya Hasan, ya Aba Hasan. Tapi ini orang Arab pang namun kita kan kada ada bang bekio abu-abu tuh ya. Paling abahnya, sedangkan ini belum bisa anak jarang tekio abahnya. Ya. Tapi orang Arab itu sudah dari halus sudah dikiawinya ya Aba Umair ma fa'alan Nugair. Jadi ujar Rasul apa bepender londing sanak tadi? Ya Aba Umair ma fa'alan Nugair. Apa yang terjadi dengan Nugair? Nugair itu burung halus. Kalau kita mungkin burung apa pipit kalau nang halus terus ya. Jadi kan anak ini beingu bermain lawan burung. Pemain-main lawan burung karena dilapas, itu dipingkuti. Sekalinya burungnya mati. Lalu sedih menangisnya. Rasul datang melihat lalu ditagur Sidin, ya Aba Umair ma fa'alan Nugair. Ya. Kenapa burung ikam kenapa menghibur lawan karena anak tadi itu? Ya. Qala Abu Isa At-Tirmidzi wa fiqhu hadzal hadits. Jadi hadis ini handap. Sabda Rasul cuman ya Aba Umair ma fa'ala Nugair, tapi fikih yang diistimbat yang dikeluarkan oleh ulama dari hadis ini banyak. Kalau kita paling kisah burung benar aja selesai sudah. Tapi ternyata di antaranya apa? Wa fiqhu hadzal hadis anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yumazi. Di antara fikih yang diambil daripada hadis ini, di sini hebatnya ulama kita. Ya. Dengan sabda Rasul yang sedikit itu kau mengistimbat hukum, mengeluarkan hukum. Di antaranya apa? Kana Rasul anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yumazi. Hukum bersendagurau itu boleh. Kenapa? Karena Nabi tadi di dalam hadis itu menggayai kenanakan. Itu satu. Ya. Wa fihi dan kemudian lagi juga annahu kanna ghulaman saghiran faqala lahu ya Aba Umair. Di antara fikihnya lagi bahwasanya Rasul karena memberi gelar, karena itu menggalari, mengkunyahi. Kalau belajar nahwu kan ada kunyah, ada seperti itu apa? Kunyah itu yang dimulai dengan abu atau ummu, itu kunyah dalam nahwu. Kemudian ada lagi istilahnya sebuting laqab, gelar nang di belakang. Nah, itu orang Arab. Abu atau babinian, kalau babinian dimulai dengan itu ngarannya kunyah, kalau laki-laki dimulai dengan abu itu ngarannya kunyah. Nah, di antara hadis tadi fikihnya apa? Annahu bahwasanya Rasul karena menggelari gulaman kana anak halus sagiran yang masih kecil, faqala lahu dan bersabda berkata kepadanya ya Aba Umair. Ini menunjukkan kita pun juga kalau misalnya mengiyakan anakan dengan tambahi Abu, atau bahasa kita tuh abahnya siapa kena cagar bisi cucu anak misalnya
tambahi, Abu Husain, di sini ada harapan sudah anak ini cagar panjang umur. Dengan mengiaunya sebagai abah itu ada harapan atau doa yang kita panjatkan, anak cagar panjang umur, inya cagar kena bisi anak. Sampai seitunya detail ulama memberikan penjelasannya. Kemudian lagi fikihnya, wa fihi annahu la ba'sa ay yu'ta sabiyyu tayra liyal'aba bihi ay la'iban la adzaba fihi. Dan juga pada hadis ini annahu la ba'sa, bahwasanya kada apa-apa, tidak apa-apa, ay yu'ta sabiyyu, diberikan kan anak halus at-tayra, burung, liyal'aba bihi, untuk inya bermain-main dengan burung itu. Burung tukarakan burung gak senja pemain, yang penting ada disiksanya, jangan burung diikatnya, dijaratnya, begitu dikencangnya, sembelihnya, lawan benang mati burung. Ini jangan, amun cagar gitu, karena anak-anak yang cagar menyiksa, jangan diunjuki. Tapi kalau sekedar nih kena lapas burung tangkapnya, lalu kena ya main-main biasalah, itu tidak apa-apa, boleh. Ya. Memang jiwa kan anak itu kan jiwa bermain. Jangan dipaksa belajar, karena anak kan halus banget sudah disuruh belajar bahasa Inggris. Ya, stres kena anaknya, ya nang dibawa ke rumah sakit sambang likum gara-gara dipaksa. Ini nang anak terkenal abahnya atau anaknya. Kan biasanya nang berbangga-banggaan itu kuitannya. Terduduk berkumpulan sesama ibu-ibu pakai anu lo anakku lo. Anak aku gini dua. Lalu bokoyan. Padahal sebenarnya kan usah dikisahkan. Cukup jadi kebanggaan kita, kan usah dikisahkan. Tapi itulah ibu-ibu rata-rata kalau sudah terkumpul menghadang TK sama-sama berkisahan, anakku semalam juara 3. Pesertanya berapa ekor? Bertiga. Pantas juara 3. Pesertanya bertiga. Lomba apa tadi? Lomba berpenderan aja bang. Saling bangga-banggaan terus. Itu biasa memang. Padahal yang bagus justru jangan dikesah-kesahkan. Karena takutnya ada di istilah dalam bahasa Arab itu penyakit ain. Penyakit ain ini kalau punya orang yang kada ketujuh mendengar kisah kita lalu dibalasnya dengan doa yang kada baik, itu bisa terkena. Jadi kada usah, biasa aja. Kalau misalnya hendak jawab saya, alhamdulillah, syukur, ya itu aja pokoknya. Jangan bangga berlebih-lebihan. Ya. Apalagi dipuji berlebihan, padahal anak kalau bisa apa-apa, tapi mujinya di hadapan orang luar biasa. Banyak tahun orang, kisahnya aja. Ya. Timbul tasupani, jadi biasa-biasa aja. Liyal'aba bihi, untuk bermain dengannya, ai la'iban la azaba fihi, itu mainan nang kadada menyiksa pada burung tadi itu. Ada di pasar orang berjual anak ayam kan yang halus-halus, warna-warni pulang. Soalnya dia painnya itu dikesumbainya kan apa? Jadi masya Allah, apa anak ayam ini berkembang biak jadi warna-warni. Sekali pas diparaki, ternyata ada pewarna kajian apa tuh? Cuman kan anak kan ketujung gitu, ya melihat gitu. Ulun pernah mengantarakan anak-anak orang di Banjarmasin, hendak masuk ke pondok. Sebelum ia masuk ke pondok, dibisai dulu kan dibawa berjalan-jalan. Itu dibawa ke Bangil, melihat ayam anak-anak ini, karena anak ini ketujuh hewan. Kalau kau melihat, minta tukaran ayam. Padahal kita ini dalam perjalanan hendak menuju pondok, tapi hamuk minta tukaran ayam. Maka ayam gondol pulang ayam jago. Ya Allah, kayak apa yang bawa anak? Kada ditukarkan hamuk kurungnya. Waduh. Iya, nang rasanya enggak rasanya ditukarkan bawa rumah dalam motor membawa ayam. Oh, macam-macam. Tapi kuitannya kata kau menolak ditukarkan. Akhirnya sampai ke pondok, itu didaftarkan. Lalu masuk pondok, ayamnya dilapas. Saya sudah kada tahu mana lagi.
anak sidin ditinggal tanpa bepada, soalnya mun padah menangis pulangnya umpat bulik tinggalakan langsung kada besing padahan, karena memang cara masukkan anak di pondok itu kada boleh kuitannya bepada anak bulik, dan dalam jangka 2 bulan atau 3 bulan kada boleh melangi. Jadi biarkan aja anaknya menangis kan, kayak Pak, mereka di sana yang merawatnya sudah. Nah ini berat memang ya, tapi kan untuk masa depan. Dan alhamdulillah hari ini kan anaknya sudah sekolah di Hadramut, mulai lagi halus di Hadramut dan masih di sana lagi sekolah, mulai lagi umur 7 kerasnya atau 8 tahun, masih baru masuk SD dimasukkan sudah, kuitannya kada tahan lagi sudah. Nah apalah, luar biasa kan anak ini, kadang aktif lagi bang, super aktif. Mereka tahanan, untungnya orang tuanya berduit, jadi napa aja nukar. Nya kadang nukar kada pada dalam kuitan, main ambil aja. Tapi orang nak berjualan tahu anaknya si Pulan, ada takutan ada bapak aman aja, tinggal tagih jalan kuitan yang nyakpian hari ini gini bulannya selesai sudah. Nah, kada tahan lagi lalu minta tolong mencarikan pondok gasan kenanakan. Alhamdulillah pas terbelujur ulun tahu ada antara. Nah, alhamdulillah ini mungkin inilah salah satu amal nang berkat menunjukkan aja ya, kada tahu napa juga kada dapat belajar, tapi menunjukkan dan inya sukses hari ini. Alhamdulillah, mungkin itu amal nang mengalir, kita menunjukkan kepada suatu kebaikan. Man dalla ala khairin kafa'ilih, barang siapa yang menunjukkan kepada suatu kebaikan maka sama seperti melakukannya, walaupun duduk di rumah aja lagi, tapi orang yang kita tunjukkan melakukan terus kebaikan, kita dapat kiriman pahala terus. Nah, kayak kita membawa orang mengaji, lalu orang turunan seorang duduk di rumah. Lalu ujar orang nonton, apian ini bisa nyuruh aja, kenapa kada? Unda ini menunjukkan aja, nah jalan yang sini nyawa sudah, unda jadi dapat kiriman aja lagi. Pahala aja lagi. Tapi nang bagusnya juga menunjukkan dan meuluakan. Jadi kalau membawa orang, ya sendaklah kita juga hadir. Membawa orang ke majelis, ya kita berdulu di majelis. Jadi orang tuh kan kada mau ini pender aja. Wa illa, tapi kalau seandainya kalau inya diunjuki burung atau hewan yang sejenisnya, hewan-hewan yang hidup, disiksanya di apa-apainya, misalnya haruma, maka haram hukumnya tamkinuhu, membiarkannya, minhu, daripada anak tadi. Linnahi, karena larangan, anta'zibil hayawan, daripada menyiksa hewan-hewan. Jangan diunjuki. Kalau cagar ini kan anakan, ini ketahuan kan anakan ini ganas, ini kan aku di apa-apa ini. Maka jangan diunjuki apapun benda hidup. Unjuki motoran aja biar aja, nah motoran unjuki, karena mun dihancurnya ada apa-apa, biar aja letaknya hancur itu. Ya. Jangan menukarakan ke anak, sayang lawan anak, lalu kemudian dihancurnya motoran sarik, jangan sariki, biar aja, karena disitulah kesenangan anak itu menghancur itu memang. Dan supaya orang yang berjual mainan pulang payu, amun kadang gitu, kada payu-payu, kada habis-habis, disayangnya aja ya. Biar aja di situ kesenangannya. Amun kada hancur, berarti kesenangan kita itu ngerenya kada kesenangan anak. Biar akan aja hancur-hancur. Di pondok dulu ada kan anak halus, orang Jakarta. Dia mungkin seumuran mungkin ini mungkin umur ya halusnya. Dimasukkan oleh kuitannya di pondok. Imbah itu dititipakan lawan salah satu ustadz yang ada di pondok. Ini di Darul Lugah dulu waktu zaman ulun. Nah kan anak ini sekolah, pas sekolah suatu hari sekolah, lalu datang terlambat oleh ustadz di sana, dihukum dan sambil disariki karena kan anak kada mandi, bau masam. Lalu di ustadz, bau ini,
Rupanya kan anak tersinggung juga dipadakan bau, sakit hatinya dipadakan bau. Akhirnya berdiam, jangan dihukum berdiri dipadakan bau. Ustadznya kan santai aja, masa hukum sudah. Pas suatu hari hujan di pondok itu biasanya kalau hujan tuh ada kodok berbunyian, tok berbunyi kodok. Nah sekarang anak ini sekalinya asik mencari kodok, dibuatnya dalam black. Buatnya dalam black plus. Ambanya sudah dibuatnya dalam black, carinya kayu, dicapuknya kodok tadi, disiksanya kodok tadi. Lalu ada ustadz lewat takut, bapak, anu kodok kenapa jadi kodok disiksa? Ujarnya apa jawabannya? Jadi kan ustadz nang mau hukumnya tadi itu ngarannya Hasan. Ujarnya apa? Memukuli Ustadz Hasan nya. Jadi rupanya balas dendam ke Ustadz karena kawa kodok jadi sasarannya dibalasnya Ustadz Hasan dipukuli. Karena anak bisa dendam juga sekali. Tapi arah dendamnya ke hewan, kodok nang kasihan lenyap dipukulinya. Itu kejadian di pondok. Naam, linnahi an ta'zibil hayawan, karena larangan daripada menyiksa hewan. Kopi sudah datang. 2 Selasa kita kada terdapat kada minum kopi bersama-sama ya. Al-Fatihah lima syail qahwatil bunniyah wa man syaribah bin niyah min salih sufiyah anna Allah taghashsham bir rahmah wal maghfirah wa anna Allah bi jami' alaina yuballigh kull umniyah wa yahfazna min kulli adiyah wa yarzuqna al-hissiyah wal ma'nawiyah wa yuslih jihatana wa buldan al-islamiyah wa yuslih amal wan niyah wal afiyah والعاقبة والذرية بجاه سيدنا محمد خير البرية صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. تفضل منهم. الحمد لله. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa innama qala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sesungguhnya berkata kepadanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu kepada sanak Sayyidina Anas tadi, ya Aba Umair ma fa'alan Nughair, yaitu ungkapan Nabi, ucapan Nabi tadi kepada beliau, kepada sanak Sayyidina Anas, li'annahu kana lahu Nughairun yal'abu bihi, karena bahwasanya ada lianna kana lahu, karena bahwasanya ada pada sanak Sayyidina Anas tadi itu nughairun, burung halus, yal'abu bihi, yang bermain ia dengannya. Famata, kemudian mati burung itu, entah kenapa matinya wallahu alam. Fahazinal gulamu alaihi, lalu kemudian sedih karena anak tadi itu, karena burung nang inya bermain-main tadi itu mati, sedih. Famazahahun Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian menggayai atau menghibur akan dia oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, lalu bersabda Nabi, ya Aba Umair ma fa'alan Nughair. Hadis ini ma'ruf kalau belajar fikih, karena ada salah satu di antara hadis pendek yang dijadikan istimbat oleh ulama. Hukum yang diambil dari hadis ini banyak. Di antaranya anjuran mengucapkan tahniah, ucapan selamat, ambilannya dari hadis ini juga. Itu ulama berpikir bagaimana hadis itu ada sumber hukumnya jadinya.
Nah, menyiksa hewan termasuk perkara yang dilarang. Ta'zibul hayawan itu hukumnya haram. Ada hewan-hewan tertentu yang memang bukan disiksa tapi disuruh kita membunuh. Kayak anjing liar atau ular itu disuruh membunuh. Tapi kalau hewan-hewan tertentu yang kada mengganggu maka kada boleh. Apalagi burung kada boleh dibunuh. Kecuali kalau niatnya untuk disembelih dimakan, yang halal dimakan itu ada apa-apa. Tapi kalau disiksa benar aja, diikat burungnya, kemudian walhasil kan ada ini perlombaan kah, perlombaan burung. Suaranya kah atau napanya yang dilombakan itu ada paham Jol? Semalam pas di Surabaya lalu melewati Gresik, sekalinya banyak orang mau kumpulan jalan apa? Sekalinya lomba burung jar supirnya badakan. Cuman kada singgah lewat aja melihat orang banyak situ lomba burung. Napa yang dilombakan, apa suaranya kah atau wallah alam kada paham Jol untuk. Selama memang kada ada menyiksa kepada hewan itu kada apa-apa ya, boleh-boleh aja istilahnya kan ya. Tapi kalau jika sampai ada siksa menyakitkan maka ini hukumnya kada boleh. Ada salah satu ulama di sini disebutkan Al-Imam Zamakhsyari. Beliau ini imam dalam tafsir, ilmu alat, seorang yang alim dan allamah. Tapi ternyata beliau ini apa? Batisidin pincang, tinggi sebelah. Kayak jurang atau pengkor. Kada rata. Wa kana yamshi fi jarini khashabin. Dan beliau itu kalau berjalan tadi memakai tongkat. Tongkat ini untuk supaya menyeimbangkan antara batis kanan dengan batis kiri. Kalau ulun bertongkat bukan karena pincang kada, tapi memang ya ada sedikit untuk membantu supaya berdiri, dan kedua juga untuk supaya kesunahan. Ya. Karena kalau umur 40 itu sudah ya dianjurkan bertongkat. Kalau kada supan. Orang kita kan sopan bertongkat ya. Nah beliau ini berkisah ujar sidin apa? Jadi aku pincang ini ada sebabnya. Kuntu fi sobi amsaktu uspuran warabattuhu bi khaitin fi rijlihi. Waktu aku lagi halus di sidin, aku ada bisi burung. Imbah itu aku ikat burung itu batisnya dengan benang. Fa'aflat min yadi fa'adraktuhu. Lalu kemudian terlapas burung tadi, imbah diikat batisnya kan sekalinya lapas terbang burungnya. Wa qad dakhala fi kharqin fajazabtuhu. Lalu masuk ke dalam satu tempat dan kemudian ditarik oleh beliau burung tadi yang terikat benang tadi. Tarik oleh beliau. Fanqata'at rijluhu fil khayt. Sekalinya pakai gencangan menarik pagat batisnya. Burung kan halus diikat lawan benang, apalagi benang tajam, ditarik pagat batisnya. Imbah itu kuitan sidin melihat, lalu ujian nang kuitan apa? Kata Allahu rijlaka kama qata'ta rijlahu. Ujar kuitan Pak, semoga Allah memotong mematah batis ikam sebagaimana ikam mematah batis burung. Ujar kuitan dia pulang. Sekarang sadar kuitan terdoakan. Karena saking gigitnya mungkin lon anak lo melihat tadi menyiksa burung. Dan apa yang terjadi? Falamma wasaltu ila sinni talab rahaltu ila Bukhara li talabi ilm fasakattu anid dabati fankasarat rijli wa amilat alayya wa amiltu alayya amalan aujaba qat'aha. Lalu imbah itu sudah lawas tulak menuntut ilmu ke negeri Bukhara. Sekalinya pas lagi hendak sekolah menaiki kendaraan tunggangan, tagugur dari kendaraan batah batis sidin. Lalu dibawa ke dokter, ujar dokter ini kada ada jalan kecuali ditapak batis pian. Mbak itu ingat sidin, oh bahari gara-gara tadi mematahkan batis burung. Nah, balasannya, tapi untung balasan di dunia. Kalau di akhirat Pak Mus ya kayak apa? Orang di surga berjalan bujur-bujur, seorang pincang di surga sorongan. Padahal di surga sudah sempurna berataan, orang kada ada lagi nang kekurangan. Nah, makanya dibalas oleh Allah di dunia. Nah, ini hati-hati kalau mau unjuki kenakan nang kada paham. Dan kuitan juga jangan sampai terucap kata-kata nang kada bagus kalau ke anak terlakukan nang tersalah. Jaga bebinian terutama, jaga benar lidah jangan sampai terucap nang kada bagus. Sebab doa ibu itu mustajab. Ya.
baik nang kada bagus ataupun nang bagus. Maka lebih bagus jikalau memang doanya mustajab, lebih baik doakan nang bagus-bagus untuk anak. Jangan benyawan ini napa bungul benar, ketiga kali menyambat bungul jadi bungul bujuran. Jangan, hati-hati bebinian ini, hati-hati ya. Laki-laki ya sama juga, cuman nang lebih manjur doa itu adalah doa ibu. Hati-hati ya. Doakan misalnya gerigitan jualan anak sarik, wajar kan manusia nangaran uyuh tahu-tahu macam-macam lah, pulang karena anak ada paham, balik doanya dengan sesuatu yang bagus. Nih mudahan nyawa beruntung bener nyawa ini beruntung. Padahal sandak saris nih. Mudah-mudahan nyawa jadi orang sugih nyawa gini. Nang anak menyahuti pian kada ikhlas main doakan ini. Pada kabul. Wan nughairu, dan adapun nughair itu adalah ta'irun kal usfur, yaitu burung seperti usfur. Usfur ini ya burung halus tadi ya. Adalah kitab al usfuriyah. Kisah-kisah macam-macam kitab al usfuriyah. Biasanya kenanakan ketujuh nukar kitab itu apa? Isinya kisah. Kalau sudah buku nang isinya kisah ketujuh ditukar, tapi kalau buku nang pelajaran nahu koler bener nukar. Apa mau nukar ya. Sudah harganya larang, ada paham juga pulang baik nukar buku kisah nyata nyaman. Ada kitab Alful Lailah wa Lailah, 1001 malam, 4 jilid kisah aja isinya, termasuk diantaranya yang rancak kita dengar Sindibad, itu ada di kitab Alful Lailah wa Lailah. Dahulu bahasa Arab, wah ini sudah ada terjemahannya bahasa Indonesia. Kadang bahasa Indonesianya daripada membaca nang apa WA terus baca buku. Lumayan itu memang kisah hayalan, ada bujur kisahnya, tapi ya ada sisi hikmahnya, ada masih ya. Kisah Sindibad, kisah Aladin itu sudah ada di dalam Alful Lailah wa Lailah ngarannya. 1001 malam kisahnya. Ahmarul minqar, yang mana paruhnya apa ngarannya nih? Anggasan mematok tuh paruh orang ngarannya itu warnanya habang. Burung apa tuh nang warna habang itu? Nah hendak wah ini nyaman pian hendak mencari misalnya burungnya nang apa kada tahu, tinggal buka di Google, tulis al usfur atau nughair, keluar gena. Tinggal tulis nang surah gambar-gambar, keluaran burung-burung nang tadi nang kita kehendak. Subhanallah, mempermudah. Kalau gitu kan manfaat HP, tapi aman membuka nang lain game misalnya, ya. Kan ada faedahnya, rugi terbuang-buang waktu. Ya. Kemudian lagi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala, dan daripada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu qala, beliau berkata, qalu, mereka berkata, itu sahabat berkata kepada Rasul, ya Rasulullah, innaka tuda'ibuna, innaka tuda'ibuna. Faqala na'am ghaira anni la aqulu illa haqqan. Ujar sahabat lawan Rasulullah, ya Rasulullah, pian ini kenapa menggayai kami? Maka pian dilarang begayaan, begaya-gayaan yang kadang kayak kami lah. Kalau kami kan biasa begayaan, bahasa sambatan begaya. Pian kenapa begaya duluan kami? Karena anggapan sahabat itu kan Rasul itu selalu serius saja, urusan akhirat aja nang disanukan. Maka ujar Rasul, faqala na'am, iya aku begaya lo nikam, ghaira anni la aqulu illa haqqan, cuman la aqul ghaira, selain itu aku tidaklah la aqul, tidak mengatakan illa haqqan, kecuali nang bujur.
Bagayanya Rasul kadang-kadang bagaya kayak kita kan kadang-kadang gayanya bagaya sudah kalau sudah kasihkan tuh dusta kesah mengarang aja lagi ya, walaupun mungkin ya kada sampai nong tingkatan dusta yang membahayakan lah istilahnya. Dusta ya dusta tetap dusta. Apalagi kalau sudah ramai tertawaan diam sudah hendak pakai saja terus toh. Ya rahmukallah. Ghaira anni la aqul, hanya saja ujar Rasul aku kada mengucapkan illa haqqan kecuali nang benar. Wa an Anas radhiyallahu taala anhu anna rajulan istahmala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqala inni hamiluka ala waladi naqatin faqala ya Rasulullah ma asna'u bi waladin naqah faqala wa hal talidul ibla illa an-nuq. Lalu lagi ada candanya Rasul yang kelihatannya kayak begaya, kelihatannya kayak kada mungkin, tapi sebenarnya kada berdusta. Yaitu apa? Wa an Anas radhiyallahu taala anhu anna rajulan, bahwasanya ada seorang laki-laki istahmala Rasulullah, meminta bawa atau minta tunggangakan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi minta tunggangan, minta kendaraan. Meminta kepada Rasul untuk membawa beliau atau meminta diboncengakan, itu bahasa gitunya, minta diboncengakan. Faqala, lalu kemudian Rasul bersabda, inni hamiluka ala waladin naqah. Ujar Rasul, karena aku bawakan, aku tunggangakan ikam, aku nekakan ikam di ke waladin naqah, ke anaknya unta. Ujar orang tadi, faqala ya Rasulullah, takajud, minta kendaraan, minta diboncengakan, bayangannya kan onta atau kuda nang ganal, soalnya orangnya ini kan tuha sudah. Sekalinya ujar Rasul, Pak, kena aku unjuki, aku boncengakan lawan anak onta ikam. Ujarnya Rasulullah, ma asna'u bi waladin naqa, napa nang ulun buat lawan anaknya onta? Kayak apa anak onta dinaiki, anak onta halus. Ya, kita kan berpikiran gitu loh pasti. Lalu ujar Rasul faqala wa hal talidul ibla illa nuq, bukankah kada beranak onta itu kecuali anak onta? Berataan anak onta adalah anak onta itu anak kuda kada ada kalau walaupun dia sudah gondol tetap anak. Ini cerdas. Begaya tapi cerdas, amun nang kada tapi pintar, begaya gini bingung ngang aja. Nah, kada terpikirnya ya. Tapi kalau orang paham, ile seberataan onta tetap anak. Nang meranakakan onta siapa? Ya onta. Jadi ujar Rasul, aku naikakan kena aku boncengakan ikam lawan anak onta. Ya Rasulullah, kayak apa lu menaiki anak onta ulun gonol, anak onta halus. Itu bayangan di otak kita kan langsung seberataan. Tapi ternyata maksud Rasulullah gonol juga onta, cuman seberataan anak onta. Ini apa jurang tuh begaya nang berpikir. Begayaan tapi membuat orang berpikir. Umpamanya sudah lawas hanya hi ilai pertamanya kada paham, tapi umpamanya dijelaskan. An-nuq itu artinya anak onta memang ya. Wa an Anasin setelah ini.
وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رجلا من أهل البادية وكان اسمه زاهرا وكان يهدي إلى النبي صلى الله عليه وسلم هدية من البادية فيجهزه النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن زاهرا باديتنا ونحن حاضرته وكان صلى الله عليه وسلم يحبه وكان رجلا دميما فأتاه النبي صلى الله عليه وسلم يوما وهو يبيع متاعه فاختضنه من خلفه وهو لا يبصره فقال من هذا أرسلني فالتفت فعرف النبي صلى الله عليه وسلم فجعل لا يألو ما ألصق ظهره بصدر النبي صلى الله عليه وسلم حين عرفه فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول من يشتري هذا العبد فقال يا رسول الله إذن والله تجدني كاسدا فقال النبي صلى الله عليه وسلم لكن عند الله لست بكاسد أو قال أنت عند الله غال والدميم قبيح الوجه. Ini kisah panjang, namun malam ini dah habiskan karena cukup waktunya. Jadi kita stop malam ini sampai di sini. Sambungannya kena malam Selasa yang akan datang. Kisah orang Bedui nang dipagut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Begayanya Nabi lihat ya kena. Subhanallah ya. Itu sebuting, karena sebuting di belakang lagi ada juga orang Bedui nang kalau bahasa kita wah ini tuh mempreng. Nabi diprengnya kan ngerti orang Bedui. Sekilas saya ceritakan ya. Jadi orang Bedui ini datang ke kota, nukar macam-macam. Mbak itu sudah terkumpul di bawahnya agasan mahadiahi Nabi. Mbaknya sampai wadah Nabi datang nang penjual menagih bayar. Jadi itu tagih lo Nabi. Dan Nabi pun ada hari ketawa sih dan Mbak itu bayari jasin gitu Pak. Ini Nabi digawi gitu. Coba pian menggawi ulun gitu. Nukar macam-macam bawa ke ulun, datang orang menagih, bayar. Guru bayar guru. Isuk ada terima tamu lagi. Masya Allah. Kena itu ada hadisnya di belakang kena. Jadi ini kisah bukan diulah-ulah, subhanallah ya. Dan Nabi ketujuh orang-orang itu tuh kena hiburan kadang-kadang ya. Lagi berat menerima wahyu, lalu ada kena hiburan. Karena Nabi itu kan kalau sudah menerima wahyu itu berat. Makanya kadang langsung menemui orang-orang sebab kalau orang terdapat keretahan orang lain itu. Jadi dibawa dulu dengan cara bapender lawan bini, lawan anak supaya nur habis mendapatkan wahyu itu berkurang tapi berat. Sebab kalau langsung terdapat dengan orang biasa orang ini keretahan bisa. Nah ini salah satu diantaranya hikmah Nabi bergaya itu. Makanya disebutkan Nabi itu kadang keluar langsung habis subuh menemui orang kadang. Kenapa? Karena ketika habis malam fuyudat nur yang dari Allah itu kalau langsung didapatkan orang itu menjadi beban buat orang lain. Kertahan orang-orang. Maka dibawalah bergaya lawan anak, lawan bini supaya berkurang nur. Ya. Amun kita bergaya lawan bini memang kada dan nur sama sekali. Ya, sudah kadap dibawa bergaya pun apa tambah kadap lah. Tapi ini contoh buat kita dalam kayak apa bergayanya Nabi kita laksanakan juga dalam kehidupan kita. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita kawa mengamalkan dan mencontoh bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.